Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun syurutul wudu'i 'asharatun. Al-islamu wa tamyizu wan naqa'u 'anil haidhi wan nifas wa amma yamna'u wusul al-ma' ila al-basharah wa alla yakuna 'ala al-udwi ma yughayyiru al-ma'. Selanjutnya faslun syurutul wudu'i 'asyarah. Syarat berwudu ada 10. Nah, yang namanya syarat itu adalah sesuatu sebelum hal tersebut. Sesuatu yang berhubungan dengan sah atau tidaknya suatu ibadah yang dilakukan sebelum ibadah itu, nah itu syarat. Bilanya di dalamnya ngaranna rukun. Nah, gawian-gawian sebelum berwudu, nah itu ngaranna syarat. Tapi amun sudah di dalam berwudunya itu ngaranna rukun. Membasuh tangan itu di dalam berwudu rukun. Nah, tapi yang sebelumnya itu ngaranna syarat. Nah, apa aja syaratnya? Kalau di sini musannif memadahkan ada 10. Yang pertama Islam. Nah, berarti bilanya kada Islam kada kawa wudu. Maksud kada kawa itu apa? Wudunya kada sah. Kada Islam lalu membasuh anggota tubuh nang kaya orang wudu itu disambat wudu lah. Kada bang membasuh muha tangan bandare tangan batis. Yang kedua, tamyiz. Tamyiz itu adalah bisa membedakan antara baik dan buruk. Lain balik, tapi tamyiz. Fala yasihhu wudu'u ghairil mumayyizi katiflin wa majnunin. Maka tidak sah wudunya anak yang masih kecil, balita atau orang gila. Karena orang gila ada yang membedakan. Nah, balita diwuduyakan sahlah ya ada sah karenanya belum tamyiz mumayyiz. Lalu yang ketiga an-naqa'u 'anil haidhi wan nifas, bersih daripada haid dan nifas. Jadi amun ada orang nifas wudunya sahlah kada. Kenapa? Karenanya masih nifas. Ada orang haid wudu sahlah wudunya kada karenanya masih haid. Tapi amun orang haid bolehlah wudu, serahnya ada apa? Tapi kada sah. Ar-rabi', lalu yang keempat. Nah, ini yang banyak ini sudah apa gerang? Masih yang keempat. An-naqa'u amma yamna'u usulal ma'i ilal basyarah, bersih daripada sesuatu barang yang maulah banyu kada sampai ke kulit. Nah, kalau di contoh-contoh klasik kulit iwak, cat itu menghalangi. Amun wah ini bang paling banyak apa? Cat rambut. Jadi bilanya cat rambutnya menghalangi banyu masuk. Nah, itu kalau ditakoni zat kimianya itu apa? Cuma bilanya zat yang pewarna rambutnya itu jelas melapisi kulit kepala kada kena. Nah, ini lain wudu bang. Tapi mandi wajib. Amun wudu kepala ini masih banyak lagi yang kawa diuduakan. Banyak aja ruangnya itu. Apalagi becat rambutnya separuh. Cuma gasan mandi wajib, nah itu yang bisa halang. Apalagi bebinian kotek. Kada datang bulan pakai pewarna kuku yang warnanya itu melapisi.
melapis itu banyu kada masuk. Nah, ini juga maulah wudunya kada sah. Pokoknya benda apapun bilanya itu kada masuk banyu ke kulit, maka itu dihilangkan dulu. Itu dihilangkan. Lalu yang kelima, alla yakuna 'alal adwi ma yughayyirul ma. Ini agak jarang Bang di anggota awak nih, kada ada benda yang maulah banyu berubah. Lalu yang keenam, al ilmu bi fardiyatihi. Tahu bahwasanya berwudu itu hukumnya fardu atau wajib. Sebelum sembahyang wajib wudu. Nah, tahu wudu itu hukumnya wajib. Nah, itu ya. Wa alla ya'taqida fardan min furudihi sunnatan, dan tidak meyakini hukum yang fardu daripada berwudu itu salah satu fardunya, maksudnya kayak membasuh tangan hukumnya kan fardu rukun, menyapu kepala, membasuh batis itu kan fardu rukun. Nah, bila jadi tahu itu hukumnya rukun wajib dibasuh, jangan dibedakan sunat. Ini nyamannya Bang sudah. Lalu yang kedelapan, wal ma'ut tahuru fi dhanni kullin minal mutawaddi wal mughtasil. Pakai air yang suci mensucikan. Jadi bilanya anak wudu wajib banyu yang dipakai banyu yang suci mensucikan. Bilanya banyunya kada suci mensucikan, wudunya kada sah. Nah, yang di syarat ini panjang pembahasan masalah air. Air itu terbagi suci mensucikan, tahirun mutahhirun. Ada yang tahirun ghairu mutahhirin, suci tapi kada mensucikan. Kayak apa? Kayak banyu teh. Banyu teh itu suci, diminum kawa, tapi kalau lagi sen wudu kada kawa. Banyu nyiur suci lah, jelas suci. Kawa lagi sen wudu kada kawa karena ghairu mutahhirin, kada mensucikan. Banyu sabun, nah banyu sabun suci lah, suci. Kawal lagi gesan menapas, tapi itu ghairu mutahhirin, bukan mensucikan untuk berwudu. Kenapa? Karena kan untuk berwudu itu adalah air yang tidak tercampur apapun, banyu hajat. Nah, itu. Misalnya Bang jarano pakai banyu botol kayak apa, itu jelas suci dah, ada masalah. Selama airnya suci mensucikan, maka wudunya sah. Nah, biasanya kalau pembahasan banyu itu dibagi dua, yang turun dari langit atau yang keluar dari bumi. Nah, itu jenis air-air yang suci mensucikan. Banyu hujan, banyu sungai, nah itu mensucikan. Bilanya wudunya kada pakai banyu yang ini, kada awak. Nah, di mazhab Syafi'i ada sedikit perbedaan lawan mazhab yang lain. Apa itu? Masalah air mustakmal. Apa air mustakmal? Air mustakmal itu secara arti air yang sudah digunakan. Maksud digunakan apa? Maksudnya itu adalah air yang sudah dipakai untuk berwudu. Nah, itu kada kau lagi dipakai gesan wudu dalam mazhab Syafi'i. Makanya bila ada banyu seember yang kurang 2 ulah dipakai gesan wudu dalam mazhab Syafi'i, itu wajib begayung, kada boleh beculop. Kenapa? Karena bilanya banyunya kurang dari 2 ulah, beculop banyunya jadi mustakmal. Bak mandi kita di WC itu kemungkinan besar rata-rata ngalih yang sampai 2 ulah. Nah, jadi bilanya wudu di dalam WC keperancingan dalam mazhab Syafi'i banyunya itu jadi mustakmal.
Kayak apa bang caranya jangan hendak wudu kayak itu? Tinggal ditutup wadah banyunya atau wudunya di luar. Nah itu yang berbeda. Ini ember halus berarti begayung kuboy. Nah, tapi bilanya ember membasuh di gas ini nyata keperancingan. Dalam mazhab Syafi'i itu banyunya mustakmal. Mustakmal itu dianggap suci tapi ghairu mutahirin, tidak mensucikan. Banyu bekas mandi wajib iya juga. Ngarannya mustakmal. Tapi di mazhab lain air mustakmal ini ada yang menyambat kadeda. Nah, kenapa jadi disebut kadeda? Karena perbedaan dalil. Bilanya melihat apa ya? Bilanya pengen melihat melihat bon traveler yang berjalan-jalan tenang atau ada liputan daerah Afrika Utara, di situ mazhabnya Maliki. Wudunya kada kayak wadah kita bakaran. Kita bakaran tuh contoh paling nyaman kada betah mustakmal. Karena baju turun ke bawah, wadah bajunya bertutup. Di hulu sungai, bekolam itu kada mungkin mustakmal. Kenapa? Banyunya banyak. Beculop kada apa-apa. Karena banyunya banyak, kada betah mustakmal. Nah ada orang manu liputan di masjid di daerah Maroko, wudunya kada bakaran, ember halus. Ember halus. Jadi ini keran ditanai, ember halusnya ditanai, bawa berjauh ada wadahnya, lawan wadah bang, ruangan khusus gesen wudu. Sekalinya ember nang halus tadi itu dipakai gesen wudu. Nah, ember halus kubui banyu situ di. Nah, dalam mazhab Syafi'i itu jelas mustakmal. Tapi di mazhab lain kada. Bedanya di situ bang. Kalau yang lain-lain itu insya Allah sama aja, suci mensucikan, bah itu suci tapi tidak mensucikan kayak banyu teh, itu sama. Lalu air yang mutanajis, banyu yang bercampur najisnya asalnya suci, tapi karena keguguran najis lalu jadi mutanajis, nah itu sama seberatan. Nang belainan banyu mustakmal. Nah ini yang sedikit berbeda. Kenapa? Karena mustakmal ini ada hubungannya lawan banyu dua kulah. Jadi banyu itu bilanya sampai dua kulah aman. Nah ukurannya yang masyhur dua kulah itu adalah 216. Ada memang pendapat lain yang kurang daripada itu. Drum itu kan 200 liter. Drum itu 200 liter. Nah itu 216 berarti terbanyak teganal wadahnya pada drum. Jarang-jarang itu. Jadi apa jarangnya itu? Yang penting banyunya lain bekas wudu. Jadi misalnya nih ember, kapurancingan betamungas biasa, ember halus betimungas, kapurancingan mas itu mustakmal lah yang ada. Kenapa? Karena betimungas itu lain gesen wudu. Betimungas biasa aja. Nah itu ada mustakmal. Yang mustakmal itu adalah banyu yang bekas dipakai berwudu ataupun mandi wajib. Wal ma'ut tahur. Udah, itu yang ke-8. Lalu yang ke-9, syarat wudu dukhulul waqti, masuk waktu. Nah ini yang siapa gerang? Ai fi taharati daimil hadas kamustahadatin falau tatahhara qabla dukhulihi lam tasihha di annaha taharatun daruratun wala darurata qabla al-waqti. Syarat wudu yang ke-9 masuk waktu. Ini gasan orang yang fi taharati daimil hadas, orang yang selalu berhadas seperti perempuan yang mustahadah, perempuan yang keluar darah terus menerus. Haid itu batasnya paling banyak setengah bulan 15 hari. Bilanya sampai 17 hari masih haid,
maka darah yang keluar itu lain darah haid, ngarannya darah istihadah, darah penyakit. Nah, orang yang bebinian yang keluar darah istihadah ini disebut dengan daimul hadas, selalu berhadas, keluar darah terus. Nah, orang yang kayak ini berwudunya wajib bila sudah masuk waktu. Nah, kita kan ini jam 7:07. Bebinian yang mustahadah kada boleh berwudu jemuh ini. Maksud kada boleh apa? Bila nya berwudu kada sah. Bapak ngepenya berwudu bila sudah azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kalau berwudu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masuk waktu dibasuh, berganti berganti sotek, bodo sembahyang, nah itu keluar atau aja dimakan dah. Ini yang mustahadah. Termasuk yang silisil baul, yang titikan taruf bakameh kada tiis, yang tuha kan, karena ini situasi yang khusus. Sidin itu bakameh kada tiis. Kayak pas sidin bodo kau aja lah kawa. Syaratnya kayak apa? Bila sudah masuk waktu. Ini yang belanja di rumah sakit yang pakai kateter atau apa macam-macam. Nah, yang pokoknya bilanya berhubungan lawan najis yang keluar tarus, berwudunya caranya nyaman ya bila sudah masuk waktu. Bilanya belum masuk waktu kada sah. Nah, jadinya kayak sekali wudu ya habis dah. Amun yang manusia normal selamanya kada batal hendak seharian enggak. Wudunya kada apa-apa. Wudu subuh dipakai gesan zuhur, saking kada kebakami kada, bakantut kada. Pokoknya kada batal. Sahajalah itu, sahaja. Mulai zuhur sampai maghrib kada batal-batal. Sahajalah, sahaja. Tapi bilanya yang penyakit tadi istihadah, silisil baul, maka wudunya menghadangi masuk waktu. Kenapa gerang jar? Karena ini termasuk darurat. Li'annaha taharatun daruratun. Karena wudu masuk waktu ini adalah tata cara wudu yang darurat. Wala darurata qablal waqti. Dan tidak ada situasi darurat bila belum masuk waktu. Kata-kata darurat dalam kitab fikih itu bisa merubah suatu hukum. Nah, lawan darurat dalam fikih jangan samakan dalam bahasa Indonesia. Jadi penggunaan kata darurat, memang darurat itu kita pahami bersama, sesuatu yang perlu segera, itu sebutnya yang sama maknanya. Satu yang bahaya bisa juga. Tapi dalam fikih yang penangarannya darurat ini itu menyebabkan kematian. Banyak kadang itu bisa mati, nah itu darurat. Kan ada lagi cara lain kecuali kayak itu, nah bisa juga darurat. Kayak orang misalnya apa ngarannya nih di tengah hutan, kadida makanan, lalu makan daging binatang yang diharamkan. Makan daging beruang nih misalnya, kelaparan, makan daging beruang boleh lah, boleh, karena darurat. Tapi rumus darurat boleh lah jangan makan daging beruang, kada boleh. Tapi bilanya kada yang dimakan mati, itu situasi darurat boleh. Cuma yang ngarannya darurat di mana aja? Rumus darurat di fikih itu adalah ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Darurat itu hanya dilakukan sekedar saja sesuai keperluan. Jadi misalnya kadang dimakan beberapa hari, sampai mati dah. Misalnya ketemu beruang, karenanya kelaparan, beruangnya kalah, kelaparan dah. Badu laparinya itu. Nah, ketemu beruang, lalu disumbalinya beruangnya tadi. Boleh lainnya makan boleh, sekadar hidup, lain mukbang.
wah ada beruang nih, mukbang yo, mukbang beruang. Bolehlah itu, kada boleh. Yang asalnya darurat timbul kada darurat lagi, nya berdosa. Memang awalnya karena darurat itu boleh, tapi makan bilang seawakan, nah itu berartinya haram. Jadi itu sekadar gasan menyambung hidup aja, gasan sekira kau aja berjalan lah pulang aja. Cuma pulang cuma lah ada pulang kaidah irtikabu akhafid darurain, memilih di antara dua yang sama-sama kada bagus tapi dipilih yang daruratnya lebih sedikit. Ini ada bangkai beruang, ini ada bangkai ayam, sama-sama bangkai. Kan ngarannya bangkai itu adalah binatang yang kada bersumbalih, mati kada bersumbalih, atau binatang yang memang haram walaupun disumbalih tetap haram. Beruang itu haram walaupun kita makannya bersumbalih tetap haram. Beruang, daging harimau walaupun bersumbalih haram. Bangkai ayam haram. Kenapa? Ini mati sorangan, ada disembelih. Tapi bilanya disembelih ayamnya jadi halal. Nah, bilanya tetamu bangkai ayam melawan bangkai beruang, mana yang pilih dimakan gasan situasi darurat? Bangkai ayam. Kenapa? Karena daruratnya lebih kecil daripada beruang tadi. Nah, itu pilihan. Jadi sesuatu darurat itu tetap harus memilih. Jangan sampai salah itu. Ini apa jar? Merampok maling nah. Amun maling, ini rumus-rumusnya lah. Amun maling menjuntan aja nya. Tobatnya barang dibelikakan selesai. Amun merampok ini bisa sepaket. Duit diambil, selajur memperkosa, selajur ditimpasnya. Nah banyak. Berarti itu banyak dosa apa? Yang merampok. Maling pulang. Maling apa yang dosanya paling ganal? Maling pas kebakaran. Ganal bener dosanya. Orang lagi abut-abut. Ini maling pulang. Nah, bilanya maling ke rumah orang sugih, yaknya kehilangan kendaraan CBR kada apa-apa. Nah itu tak orang. Bisa aja yang bisa CBR. Mikam nggak malingnya ya ambil aja. Kayak kada apa-apa tuh. Nah itu beda situasinya. Berarti kita maling ke orang sugih juga ya tetap berdosa. Cuma ada situasi yang ada orang anak rumah sakit duit menabung, gasan membawa kita ke rumah sakit, ada di cover BPJS, soalnya duitnya diambil maling. Nah itu malingnya teganan dosanya pada menjuntan orang yang banyak duit karena situasi tadi. Berarti jadi maling kau lah memilih, kau apa sebujurannya, kau memilih kada jadi maling. Itu darurat. Lalu yang ke-10 syarat bersuci adalah al-muwalatu lidaimil hadis. Muwalat itu berurutan. Nah, termasuk yang selalu berhadas tadi. Jadi bila orang berhadas itu masuk waktu langsung dia sembahyang. Kalau yang normal bodoh santai aja hanya sembahyang ada bapak. Tapi bilanya yang selalu berhadas ini masuk waktu lah lalu bebasuh bodoh lakas dia sembahyang. Walaupun itu dimaafkan lakas dia jangan berlambat. Ya mungkin bisa aja karena langsung tuh darahnya kada keluar itu. Banyu kami kada titikan. Jadi harus mualat. Karena ini syarat pengarahnya nih syarat berwudu. Jadi ini wudu syarat itu sebelum. Apa syarat masuk sini? Nah sebelum. Apa syarat sembahyang? Wudu. Apa syarat berwudu? Islam. Bilanya syaratnya kada digawe, kada kawa masuk ke ibadah tersebut. Apa syarat berwudu? Mumayyiz. Kakanakan berwudu kada sah. Orang gila berwudu
kada sah karena syaratnya mumayyiz. Karena bilanya ada ibadah yang tidak disyaratkan mumayyiz, maka kada masalah. Contohnya apa? Zakat. Zakat itu tidak disyaratkan orangnya mumayyiz. Hai, kenapa bisa itu jar? Contoh lah. Misalnya ada orang sugih. Abah mamanya sugih. Ada anak tunggal, lelakian, seikong. Lalu nang kuitan ini dua laki bini meninggal. Orangnya sugih. Bisi sawit di mana-mana. Tambang nikel sebuting di Papua. HP iPhone Pro Max 17 100 sebuting. Meninggal nang kuitan. Lalu nang anak ini kan jadi pewaris tunggal, lakian asobah binafsi. Ini mewaris seberatan harta abah mamanya. Kada berbagi ke lain, ini aja sorangan. Cuma karena ini kada ada bisi siapa-siapa, abah ada lagi, mama lagi, ini sorangan aja lagi. Lalu stres gila. Pertanyaannya, duit nang banyak itu wajiblah dizakati, wajib. Kenapa? Karena yang wajib zakat itu hartanya. Walaupun sahibul mal, pemilik hartanya itu gila, itu ada jadi permasalahan. Lalu siapa yang mengeluarkan? Wali si lakian tadi. Misalnya menggaduh paman. Nah, maka pamannya mengeluarkan zakat harta si orang gila tadi. Nah, wajib senang menggaduhkan tadi. Itulah walaupun gila. Atau ini masih kanak-kanak, masih balita, abah mamanya meninggal, inya lakian ahli waris sorangan, belum paham apa-apa, sekalinya sudah sampai setahun, wajib dizakati. Siapa yang menzakati akan sama walinya juga. Nah, itu ada perlu mumayyiz. Yang penting duitnya sampai dah. Bang jar bilanya garing ya apa budu? Garing di rumah sakit itu nah. Budu ya Pak. Ada beberapa cara. Yang pertama itu sebisa mungkin tetap budu. Selama orang garingnya tadi kawah aja budu, maka budu. Bang jar diimpus nang ya Pak. Nah, memang dalam mazhab Syafi'i, bilanya anggota tubuh yang terkena wudu itu kadakawa diuduakan karena garing. Contohnya beperban, diimpus, itu di cover, ditambal pakai tayamum. Ulun takon-takon sudah masalah tayamum di rumah sakit. Soalnya ada rumah sakit yang menyediakan alat tayamum. Rumah sakit lain ada tamu. Rumah sakit Islam mana nih? Sultan Agung. Nah tuh, kada menyuruh garing bang. Cuma bilanya garing di situ, kepada lawan petugasnya sediakan alat tayamum. Nanya ada khusus alat tayamum. Apa gerang? Jadi pasirnya disediakannya, tata cara tayamumnya disediakannya. Nah itu nyaman. Kayaknya hanya itu bang rumah sakit yang menyediakan alat tayamum. Jadi bodoh di cover pakai tayamum. Bapak main di rumah sakit lagi kayak apa caranya? Sama tuh, bodoh lalu dianui tayamum. Itu belanja di rumah sakit. Belanja garing biasa bang di rumah. Nah, salah satu caranya adalah tetap berwudu. Lalu yang kedua, berwudunya dimepetakan lawan waktu sholat yang sebutingnya. Jadi misalnya sembahyang zuhur lawan sembahyang asar itu dimepetakan. Asar kita wah ini jam 3:30 asar jam 3:30. Nah berarti sembahyang zuhurnya jam 3:15. Jadi jam 3 mulai pindah berat, jam 3:15 mulai bodo. Tuntung bodo langsung sembahyang zuhur. Nah tuntung sembahyang zuhur kadalawa semenit 2 menit masuk azan asar, langsung sembahyang asar. Ini bilanya nang garing. Cuma memungkinkan aja bodoh. Di rumah garing, ngalih apa-apa. Kayak apa caranya? Nah kayak itu.
sembahyangnya diparak-parakakan. Ini ngarannya jamak suri. Lain menjamak ada model kayak menjamak. Isya ngelawan maghrib sama kayak itu juga. Bilanya isanya jam 7:30, berarti menggawi maghribnya kira-kira jam 7:15. Jadi itu untuk maghrib kada tapi lawas masuk sembahyang isya. Nah ini tentu bilanya kada merangkap lawan penyakit yang tadi bekamih kada tiis, istihadah, nah itu lain ulang. Jadi orang garing tergantung garingnya. Orang ini garing, ibadah apa nang kawa digawi, ibadah apa nang kawa digawi. Kan kayak ini, amun garing boleh kada puasa. Tapi diganti hari lain. Ini yang garing biasa. Tapi bilanya garingnya sudah parah benar, kada mungkin sembuh. Menurut medis, kada mungkin sembuh. Orang yang kayak ini kada wajib puasa, hanya bayar fidyah. Itu. Cuma sekalinya ada situasi penyakit, kan ingat dengan penyakitnya apa? Orangnya ini amun biasa-biasa, kayak biasa-biasa aja. Aktivitas kalau biasa. Tapi bilanya ada makan, mati tuh. Model lambungnya tuh kayak harus ada yang masuk. Tapi bilanya ada makan, maksudnya puasa, mencoba puasa, dan setengah hari, mati dah. Nah, orang yang kayak ini bisa kada wajib juga puasa. Jadi kada mesti garingnya itu yang ditilam aja berapa. Pas puasa kada hawa sekalinya. Kan puasa ini urusan masing-masing. Maksudnya yang ampun diri lawan Allah Ta'ala yang tahu. Jadi amun berdusta puasa, kada kau puasa nah garing bener nah. Itu serahnya aja kita. Kada kau dipaksa dah. Karena ampun diri yang tahu. Itu lalu misalnya ini masalah mampu sembahyang. Sembahyang itu wajib berdiri, kada mampu duduk. Tapi bilanya kau berdiri aja 2 rakaat, 2 rakaatnya kada kau berdiri. Nah, maka dua rakaatnya itu berdiri. Rakaat pertama masih kau berdiri, rakaat kedua masih kau berdiri, rakaat ketiga nah kada kau lagi dah, kada usah. Berarti 2 rakaat aja nang berdiri, 2 rakaatnya kada usah. Nah, itu caranya. Kada nang ini nah. Berdiri kau aja, Bang. Cuma kayaknya duduk aja. Berdiri kau aja. Berdiri kau aja. Jadinya dalam rumus fikih itu dicobai dulu bilanya kada kawa nahnya. Kecuali dasar fix kada kawa sama sekali. Itu yang syarat wudu. Lalu yang berikutnya tuh habis dah syarat-syarat wudu. Yang berikutnya faslun nawaqidul wudu'i arba'atu asya. Fasal tentang pembatal wudu ada 4. Apa saja pembatal wudu dan kayak apa tata cara wudu itu bisa batal, apa saja penyebabnya, insyaallah akan kita bahas di pertemuan berikutnya. Subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.